Là c'est bon, ça sort bien. Tire. Là je suis en crapotage là. Vas-y, tire. Ah, ah oui, merde. Hein.
Daniel, coupe.
Vas-y, c'est bon. Tire doucement, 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 stop. Allez, elle est tendue. Là, elle est tendue. Ah non, avec l'élastique, si tu fais stop, ça ne marchera pas. Hein. Ah oui, c'est juste. Putain. J'ai oublié que c'était l'élastique. Vas-y. Stop, c'est bon. Hein? Elles sont derrière les plaques. Elles ont chauffé sur le pneu. Attends, je vais avancer un peu.